a si. A pahnihnak i langhter ka duhmi cu separation ti cu Bawipa kawhauhnak rian le a kan fialmi rian kongah amah Bawipa kut lawnglawng zoh i zei bantuk boruak tikcaan ka phak zongah ti ralṭha bak te kal ngam hi separation cu a si ti ka fianter dih hnuah a pahnihnak i zoh ka duhmi cu common objection for separation. A zei ruangah dah separation hi minung tampi nih an co lo tiah cun pakhatnak ah an ti tawnmi cu separation a dirpi tukmi cu they are dividing people. Mipi kha zumtu kha an kan cheu dih, bu an kan cheu dih an ti. Tuchun ah thazaang pek kan in duhmi hna cu bu zeitik hmanh ah kan cheu lo, zumtu tu kha zum lotu hna lak chungin kan in chanchuah hna bia tu khi si. Hallelujah! Nan bu kan cheu duhmi si lo, kan in cheumi hna hi cheu ruah kan in cheu hna lo, na hawi an si lo caah na hawi lo sinah um hlah tiah kan in chanchuah bia khi si. We are not dividing people for just division. We are dividing a group of people for unity. Kan in cheunak a ruang hi zumtu vialte i hmun khat tu selaw rian ṭuan ṭi hna usih ti duh caah a caan ah cun hiti hin Khrihfabu lak hna hin hnahnoktu i an kan ruahnak a ruang a si. Annih pawl tham cu bukhuai an si an kan ti. Bu kan in khuai hna lo, zum lotu lak i ummi zumtu tete tu kha kan in hei makhan um hlah, na tolh lai, na rawk lai, na unau sinah ra tiah kan in ti hna bia tu khi a si. Kannih hi kan kalnak kap ah mi a khuaimi le a tuaimi sawsawh kan si lo ti hi nan sinah langhter ka duh. Rangoon ah a caan ahcun ka rung tlawng ve tawn i Rangoon ah khin hi ka hawile pawl kohhran tiah le ke lam hla pipi lawng te si tikah a caan ahcun ṭhuttonak le pumhnak hna hi kai laklawh caan khi um ve tawn i ei pakhat pa nih ka kong a vun ka thanh ṭhanmi cu ziah sia cung hi Rangoon i Khrihfabu te hin caan voikhat voihnih tal nan pek ve lo tiah khan a zeitik a sai lomi bik khi va hal rua. Annih pawl cu mu bukhuai hmang men si, bukhuai hmang men si, a pek pek lo ding tiah a ka ti e tiah a timi kha a ka chimh. Ka lehmi cu kei le Jesuh le apostle cu kan kalnak kip ah chaplain ding a tuahmi kan si ti. A timi kha hmaan bakmi si. Kai ti ko. Nannih cu nan i phisin len ngai. Pathian minung hna, minung tampi nih separation an cawk duh lonak le an ngeih huam lonak a ruang cu, oh hi hna pawl hi mikhuaitu an si, michiotu an si ti an kan hmuh caah si. Michiotu kan si khi si loin biatak a ṭanhmi hna zumtu kha biatak a thei lomi hna zum lotu lak i khua an sak lengmang tikah an rawk lai, an thi lai, Bawipa khenhmi rian an thei lai lo, an mit a mal chin lai tiah kan chanchuah hna bia tu khi a si ti hi langhter ka duhmi a si. Common objection i a pahnihnak cu hi hna pawl hi dawtnak an ngei lo ee an ti. Separation a dirpimi hna cu dawtnak a ngei lomi an si ee ti. Pathian minung hna dawtnak a ngei tukmi kan si. Tahchunhnak ah ka mitthlam ka cuantermi cu mirum pa pakhat nih fanu pakhat hei ngei sehlaw cu a fanu cu ai dawh bakmi si. Cu a fanu cu Pathian a thei lomi tlangval hna lakah khan cycle i citin motor i citin lente i cel ve lengmang selaw a pa nih zeitindah tuah lai tiah cun ka fanu hi zum lotu tlangval lakin a um a si siah cun hmailei ah na nun lamthluan a ṭhat hrimhrim lai lo ka hngalh caah ti lai i zum lotu tlangval pawl lak sin khan a fanu te kha a lak hrimhrim lai, a dang tein a thleidan hrimhrim lai. Cu bantukin nihin i separation zumtu hna a dang tein kan um awk si tiah kan ti tikah hin na tluk na tolh lai le hmailei i Bawipa ram kauhnak caisan na tlaih lai lo kha kan hmuh caah zumtu le zumtu kan i kawl bia si. Na ta kan in chuh khi si loin kan unau kan i hlam tu hi si. Hallelujah. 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 Nihin ah. Hmunkhat ah rian kan ṭuan lai tiah separation kong kan chim tikah hin mi kan va cheu le kan va tuai khi si loin na rianṭuanpi hawi an si lo caah, na unau an si lo caah, nangmah he a zawng ai khatmi an si lo caah, a zawng ai khatmi le biatak a ṭanhmi vialte hi hmunkhat ah Cathiang nih nan um awk a si tiah a kan timi kan chimnak in a kalmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A pathumnak i common objection i an hmanmi cu hlan great leader pawl nih hin separation hi an rak practice lo ti si. Hlan lio i Khrihfabu pawl nih hin zeitik hmanh ah separation hi an rak hman lo caah nihin zong ah hin separation hi kan hman awk si lo. Kan i cawl hmun ka te rian kan ṭuan awk si. Daw tein miphun khat ruang tein kan kal awk si tiah nihin i an chim tikah mipi tampi nih kan laknak a ruang cu hlan i leader biaknak hruaitu vialte hna nih hin zeitik hmanh ah kha pawl an rak hman lo caah a si tiah minung tampi nih an ti. Separation hi an co lonak a ruang a si. Pathian minung hna, ho khi dah hruaitu ngan na timi hna cu an si? Ho dah great leader cu an si? Benny Hinn hna hi great leader na ti sual maw? Nihin kan ram i influence a tuah cemmi, vawleicung pumpuluk influence fakpi na tuahmi pa cu Benny Hinn a si. A mipi zong an tampi ko lai, phaisa hmanmi zong a tampi ko lai, a hlen khawhmi hna zong an tampi lai nain keimah caah cun Benny Hinn hi great leader zeitik hmanh ah a si lo. Kei cu khuate fa ka si, inn 20 30 ah pastor a ṭuanmi ka si nain vawleicung international level in thawngṭha chimmi and biblical sermon a chim lengmangmi pa hi, he is not a great leader for me. Kei ka caah cun great leader si lo. Hlan lio i lianngan mi lianngan pawl nih an rak tuahmi kha zeitluk in rak tuah in hlawhtlinnak kum zeimawzat rak ngei hna hmanh sehlaw Bible ning he a si lo paoh si ahcun zeitik hmanh ah hlan i an palhmi hi nihin ah kan sia ding caah kan hman hrimhrim awk an si lo ti hi nihin minung tampi nih zeiruangah dah separation hi an dirpi lo ti ahcun, oh, hi hna pawl hi bu ṭhentu an si, ṭhen lengmang cu, ṭhen lengmang cu, bu ṭhentu an si, aa dawtnak ngei lomi an si, hlan Khrihfabu hruaitu zong nih hin hi bantuk hi an rak hmang lo timi hi minung tampi nih an i lak i separation ti hi an co tawn lonak le kan aupi ngam lonak a si ti hi tuchun ah hin langhter ka duhmi si. A palinak cu zeidah si tiah cun nihin i minung tampi nih separation an pom lonak a ruang cu separation a dang tein kan um si ahcun kanmah lawng zeitindah khua kan sak khawh lai, kan thih tikah cun harnak kan ton tikah. Voikhat cu a khua ka chim lai lo i an pa pakhat kha Khrihfabu biatak a ṭanh lomi hna Khrihfabu khan biatak a ṭanhmi Khrihfabu ah khan kal ai tim i a fale pahnih hi biachim a thiam bakmi mifim pahnih a ngeih hna i cu nih cun zan khuadei an ṭhut hnawh i an pa an timi cu, ka pa, na thi dengmang cang i bu dang i hiti na kan chuah tak i hika bupi chungin na chuah a si ahcun na thih tikah ruak humtu zong na ngei lai lo, ruak vuitu zong na ngei lo ti tiang ah khan va phan i an pa nih dei lei ah a lehmi hna cu, ka fale, ka thih tikah mu thla zong rin ka campiak hrimhrim hlah u, ka ruak cungah maw thla run cam hrimhrim ti lai ci, ka ruak cung thlacam piak lung ah ka hau lai lo, ka ruak zong hi inncar varong ah khan rak ka hlonh te u, biatak ka theih hnu cun biatak ca ka dir ko lai tiah ti. A tar hnu pi ah biatak dir dingah amah tein khua a sa. Pathian minung hna, nihin ah separation zumtu a dang ten kan cawl i rian kan ṭuan awk si ti an chim tik i kan hnakhaw a luh lonak a ruang cu ka u ka nau pawl khat ah, ka khuami khat ah, ka cing ka la pawl he kan i ṭhen lai i harnak kan ton tikah, thihnak kan ton tikah zeidah kan tuah lai ti hi an ruah caah minung tampi nih separation hi an co lonak a ruang a si. Rangoon ah kan unaupa pakhat a fapa nih, ka pa, atu kan cawlcangh ning bu le ram hi biatak a cawnpiak bak lomi zum lotu an si caah a dang tein kan dir ve awk si ko tiah a fapa nih a pa khat i a pa cu kum 10 sui fai a si. A lehmi cu, ka fa, atu hnu pi va chuah cu ka thi deng cang fawn i ka ruak sunglawi lai lo ee ti. A fapa nih a lehmi cu, ka pa, kan nun hi kan thih ni caah a nungmi kan si lo ee tiah a fapa nih cun a leh. Pathian minung hna nih hin ah hin zeidah na concern cemmi a si? Zeidah a biapi cem ah na ruahmi a si? Cu zei na ruah ruangah dah nihin ah hin biatak hi langhngan tein na dirpi ngam lo? Nihin Laimi evangelist tampi hi kei nih cun tapung evangelist tiah ka ti hna. Zeiruangah tapung evangelist ka ti hna tiah cun Kawl holh i ka chim si cun tei na tei na san si. Lai in ka chim si ahcun uico nih a bawhnak saphaw a ei timi phungthluk he ai kaihmi evangelist an tam tuk caah tapung ka ti hna. Hitin na si cun an piangthar, biatak an thei bak, biatak an theih ko bu ah khan anmah pom ning a pom lomi hna bu le ram ah khan an um peng ko. Zeicah an um tiah cun pulpit tam deuh hmu si ti an duh ca si. Maka tapung ngi an si. Thluak cu ṭha bak tapung an si maka. Makha hna pawl nih hin Lairam lak i reformation a um lonak hi anmah pawl ruangah khan si. Piangthar ṭung, biatak chim pah ve ṭung, zumlotu lakah ai nawk vemi hna, mi hrokhrol tapung evangelist an si. Kei cu ka kalnak kip ah hin khuazei bu ka si a hmasa bik ah ka chim. Crusade nan ka sawm tikah hin maw ka palh lai ui chih kei cu bu hlun in a chuakmi ka si hi. Tha tein ka chim. Kei hi zapi rem lomi ka si. I ngai chih lai u chih. Ka chim laimi hi I won't care anyone. Homan ka care lai lo i Bible lawng ka chim lai tikah nan ka sawm sual maw tiah tha tein a hmasa bik ah ka background kai chim hi. Nan nih nan background nan i thuh. Nan umnak kohhran nih nan zumhmi kha pakhat hmanh an pom lo nain anmah khan member na la thotho i anmah a zeih khan ral a domi na si. A poi taktak, a poi bik a si. Mati ning kan kal ahcun Laimi lakah Reformation timi zeitik hmanh ah a cang lai lo. Reformation a chan lai lonak a ruang cu biatak a ṭanhtu, biatak a chimmi, thawngṭha chimtu zeimawzat tu hi an kaltakmi ṭhing, an dohmi bu le ram ah khan duhsah tein an lu an hoih i an kir lio boruak i a dang te va um hi a harnak tampi a um. Cu ruangah cun minung tampi nih separation hi an cawk duh lonak le ngaih an duh lonak a ruang a si.